Dear Mr. Longley. Bag nga oras yo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket naggapo. Iti pagayam tayo ani Lyra. Iti ili ti San Gabriel. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Longley. Maysa kadagiti avid listeners yo. Ket naawis matwiriknak amang ibinglay iti kapadasak. Adaan ako ni ti asawa. Naragsak man ti panagdinami kas agasawa, aging gaadimteng ti may sa apasamak, ajak pulos ninamnama. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Lyra. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Agsapa mo't gaya man. Mayat pailaang tituturugan ni Greg. Aginaya dak abumangon. Riingot tulaangan inton makanuto ak iti pagarmo sa langit. Nasaba pa ilang laba. When love, inak man sagana iti pamigatan ta. Madamdaman taon laba. Umay ka man kinti. Unay daytan apa nangarakop mo kanya. Arig na jakon makaangas iti namaya. Lyra. Oops! Gusto daytan lang. Inton kon sabalin tumanan daytan. Aldawan, sa anak pa anak haluto. Mala daw kay iti trabaho. Sige man lang yan. Alay, bumangon tan. Tatulungan ka niya agluto. Love, rumarak inton madamdama. Sarong karak ni Melody. Apay, agan ano tigayim mo? Diyak mo. Diyak maawa-awatan dagiti bagbaga na ita imawag. Tanapigpig sama ti panagsangit na. Anya? Ay kat naskan nga rod asarong karam. Amangan kit dimhet no anya ti mapaspasamak kan kwa na. One love. Sige nga roden, inakon. O sige, aganad kay ti panagmaneho, ha? Agyaman nagtay mahikagayam. Apay ngamin, anya tinapasamak. Ni Joel, luklukwan na. Nakita nga da kadwana sa balya babae. Anya? Amangan mat no kabsat, wano kasinsin na lang ti kadwana. Awan ti agkabsat, wano agkasinsin na aginagat, gayam. Kasinsin no kita, iso. Ay, una yun day di lalaki. Anya ti aramida, Clyra. Diyak ka ba ilan no mapukaw ko ni Joel? Ay, ayat ako, nay. Anya? Ay, agriin ka man, Melody. Mangmangag mo ka di day tangay bagbagam. Agyaman kakit di tanasapa na ang mam akas tati kababalin day di lalaki. Kasanon mo agasawa kayon to? San tumapasamak day ta? Lyra. Ti maibagak gayam. Nasaysaya at numakiwin naswas kan iti day di lalaki. Saan nga iso ti pagdadaalam iti panawin mo? Saan mo asangitan ti kasta klase ti lalaki? Mala, bumangon kakit di taunosam ti bagim. Agpapintas ka. Ipakitam asaan mo atagi sayangan ti kaskan kwa na. Asaan amap-mapnak iti may sa ababai. Okay, kumusta ti ipapan mo iti ayan ti gayim mo, love? Ay, dayjay, kasta unay asangit na. Takasano, saan lagayam nga iso ti kaayan ayat ni Joel. Iso ako nakenkwana, amakiwin naswasan. Taadan tulat tamat dumtang anasaysaya at alalaki a deserving, ngam iti dayjay a Joel. Iso asikagrega, di ka agar-aramid. Apay manin anapan kanya akong love. Awan matir aramida ka. Siksi ka lang ti babae ti biyag ko. Palpalagipan ka na ang love. Amangan no makalipat ka. Apay, ulawak aya, tagbiro kak pala iti sabali. Jak tumarami day talab. Namnamaam asikala ang ti babae iti biyag ko. Love, umay ni Melody inton malam dito ibalay. Ay katwa na. Awan parikot. O sige. Awisak tumamat ni paring Lance dito'y balay. Yam amok man itigayam mo. Anya,
Kas jay lang nga ruden tinapasamak na. Mangyam amo ka pa'y laang iti chick boy kan kwa na. Yamamok lang mat awan mat dakas na. Anya ti amuta. Ang mga no ti gayem mo ti makapasardeng kinilans iti kina chick boy na. Balasang kakadipay laing, ading melody. Wan mat mano? Wan, balasang pa'y tigayam ko, Lance. Ngam ang mga no plano manan nga iraman itilis na am iti babae, ha? Ah? Saan? Si Kamot Lyra. Kan may sa. Napudno no siyak ti agayat. Ay sus, agtal na kamandit na, Lance. Ah? Amamukan. Arig na saanan ama bilang itiramay mo dagiti babae ang naglabas iti imam. Anya? Ay, kaasimot nga rod dagiti babae ang pinaspasangit mo. Siyak ti patya, melody. Ang aulaang kadi ni Lyra dagiti imbagbagana. Awan kinapudno na dagiti imbagbagana. Nasupra ang samot ti panangangaw mo itay kanilans. Naimbag, tasan anapilwan. No mapilwan, kaya't naasawan, agpayso dagiti imbaga. Ay, sa bagay. Ang amo, pala ka talaga ken ka, gayam. Taapay man. Ngamin, nakagasgasat ka anak asawa ka ni Greg. Sana kas kanya ka. Oo, alam, gusto daytan. Saan mon alagipin pa'y day ang lalaki? Agsakit latinakan mo. Kas nakunakkan ka, saan mo asayangan ti panawin mo ken kwa. Wen gayam, jak lang amin maliklikan a panunutan. Kalpasan ga impay ko amin a panagayat ko ken kuana. Kas jay ti inaramid na. Iso nga inton sumaruno, amum ton ti aramidam. Saan mo nga ipaay amin? Mangibati ka iti para iti bagim. Labiin, ngamawan pa'y ni Greg. Ay, mabisinak pa'y kit din ang mangururay kan kwa na. Makadlawak pa'y kit din. Saanan akas iti sigod. Awanin ti sigod a kinalailo na kanya. Diyos ko. Sapay lang kumata nagbidutak iti panangipaman. Aday tamat gayaman. Agyaman nak. Addan ti asawa. Agyaman nak love, ta nakasangpot kan. Sumaruno kan iji kusina Apaman ang makapalis ka, tainak ipapudot di pangrabian ta. Nabsugak, si kalaptan timangan. Naan kami tirwar. Anya? Nabisinanak anang ururay kan ka. Kadyak mat imbagang urahin na ka. Jak mat intugot ti kaldero kas kada plato. Anya? Sige, nakon iti silid. Nabanugak. Kaya't konti agina na. Atapang nga ada babae ni Greg? Asino ko ma? Kan amangan mat no agat atap kalaang iti angin. Diyak amo gayam, no asino. Nga masigurado nga adda babae apagluklukpan na, takil na at ti panagbaliw na. Kanayon ang malado nga agangwid, kan nakatamtam na iti panakilangan na kanya. Kasanon no, mapanagnagam nga adda talaga babae na. Anya ti aramidam? Diyak pa'y may baga, pankakpay nga umuna ti atap ko. Okay. O sige, tulungan ka amang takwat no asino ti kabit na. Agyaman ak gayam, ngam sapay kumata nagbidutak laan. Kasta ka di? O sige, siya kung timakam mo. Greg lang. Sige, baliwan tanto ti agsarita. Bye. Asino ti kinasaritam iti cellphone love? Aping inadip mo adagos? Ni Lance. Adala na patag ang nagsaritaan mi. Kasta ka di? Wen. Ang mala, inta maturugan. Turturug ako na talaga. Kit ni. Adda masapa, apapanan mi kini Lance inton bigat. Nimot Lance di umawawag. Api nga ta. Hello, Lance. Hello, Lyra. Adda ka di
kasarita ni Greg. Awawagak ngamin, ng jak makontak. Ah? Apay, papanan nyo ngamin. Kan kunak man no nagkuyog kayo. Nagkuyog? Wan, day tati ko na idirabi nga adda papanan nyo ama sapa ita. Awan mo't nagtungtungan mi akasta. Di mat sikat kinasarita na iti cellphone na idirabi. Jak nakasarita idi rabi. Itayak lang umawawag kan kuana. Tanda ko may bagak. Anong jak na ron makontak? Anya? Kaya't naasawan. Inulbudan na klaang ni Greg. Kualay ra. No, ada oras mo. Ang kita ta. Anda na patag na ibagakan ka. May papaniti asawa. Anya day ta? Nasaysaya at no ibagak iti personal. Kuno saan? Murayan naklangan kita. Taumayak kita balayo itamtlaang. O sige, Lance. Orayan ka. Anya ti ko nang maibagang may papan iti asawa. Kwa, Lyra. Kastoy ngamin. Awan ka di madmadlaw mo katag Greg, kan itigayim mo? Ha? Anya ti kayat mo asawan iti dayta. Pasensya kan, Lyra. Awan ti plano ka mang riribok iti panagdenayong agasawa. Panagkunak. Karbangam amaamuan ti mapaspasamak. Ngamin, ada nalimod a relasyon dagiti dua. Anya? No kasta. Pudno ti atap ko nga da babae na. Katipay nasingad agayam ko. Dagiti oy. Pakawanan na kumalayra, no italaan nga imbagak da ito'y. Agpay so buyak, ang jak anamungan ti aramiden dagiti dua. Awan ti rumbang nga ikidawam iti pamakawan, Lance. Pagyaman na kiti, taimbagang, ket naamwak ti kinababoy nga aramidan dagiti dua. Sa anak-anak kamali iti naturang. Addaan talaga ni Greg dito ayan ti ulig agayam ko. Dagiti awan ng bayan. Naimbaglangan. Taada intad kanyak ni Melody a duplicate titulbag. Lyra? Wow! Nagmayatan akitaan tilangayo at duwa. Lyra, agpalawagat. Anya pa'y laang ti palawag mo, Greg. Kat nakalawlawagan ti amin. Makikitan ti doa matak ti ebidensya. Adda ka di pa'y saan analawag, ha? Kas kalawag ti init ti kinaayop yu adwa. Awanan kayo itibayin. Kunak tupay kat nga da babaim. Ngamjak pulos ni namnama at inasingad pa'y agayam ko ti babaim. Ayop ka, Greg. Anya tinagkurangakan ka. Apay anaaramid mo ti manggulib kanyak. Anya! Ibagam no anya! Ibagam no anya ti awan kanyak nga day ti dayta babae. Ibagam! Lyra. Lyra! Nagan ko kadilang ti among nga ibalikas. Saan atinagan ko ti damdamagakan ka? No di kat ti rason, no apay anaaramid mo kanyak ti kastoy. Apay, Greg! Lyra? Kaya... Dilag igaman si kababae. Awan ti gayam ko akarasaan. Kan awan karbangam amang awag kanyak iti gayam. Tanagupadan anamin pinsan ti panagpagayam ta. Kaya't ka nga ipungot-pungot. Kan igusugos day tarupon. Namsaan, jak aramiden tajak kayat amarugitan ti iwak. Gapulaang iti basura akaskan ka. Ngam daytoy ti tandaanan nyo atwa. Di kay tupulos mapakawan iti uray ka anuman. Anya ti kaadam ditoy. Mailiw kan iti asawak. Saan ka pa'y anapnak anak ikaiddakan kwa na? Pakawanan na ko, ma. Lyra. Nagpuskol ti rupang payla ang nga umayag parang kanyak. Kalpasan ti naramid mo.
Siguro, katawa ang tilikliko-nak, idi agat atapak nga dababae ni Greg. Sige, tulungan ka amang doktal, no asino ti babae na. Ngam kayang, si kadayta ang babae. Di mo man lapi nanunot ti panaggayam ta. Lyra, ulitak tagkid daw iti pamakawan. Diyak ing gagara amat nagdarik nakkan ko na. Wow! Saan nga gagara? Kasano, Melody? Damo pa ilaan, amumon nga adan asawa ni Greg. Ken kang runaan ti amin. Nasingad agayim mo ti asawa na. Ibagam asaan mo nga gagara? Lyra, No kasano kasakit ti maliputan. Ngam apay anas kan nga ipalakam mo kanyak day taasaan. Apay aktipay asawak tinapil. Apay nga insukat mo ti panaggayam ta iti apagbiit aragsak. Apay, Melody. Ado nga apay ti masapul ko iti sungbat na. Ngam uray siguro masungbatan dagita sa lutson. Awan matlaangan mamaay na. Iso apo manaw kan. Ket saan kan nga agpakpakita kanya. Pakawanan na ko, Lyra. Pagbababawiak ti inaramid ko. Ngam amok analadawan ti amin. Apay, Greg. Anya tinagkurangak. Ayan dagiti agkakasamit ang balikas asyak lang ti babae ngay ayatan. Napanandagi di ado akarakarin. Awan umasping iti sakit nga impay mo. Dinadaal mo tinagdakal o panagtalag ko kan ka. I'm sorry, Lyra. Pakawanan na. Saan ko analabanan ti sulisog? Sorry. Agkid daw ka lang iti sorry. Gaputan na doktalak ti kinagulibyo. Ngam no saan kay anatiliwan. Agsorry ka pa ingata, Greg. Nalapit asal. Kat itultuloy yu timang liplipot kanyak. Jak tumabanog kan maumang agkid daw iti pamakawan mo, Lyra. Aging gadumteng ti aldaw. Ayat nagmo ti pamakawan mo kanyak. Nagsakit, Mr. Lonely. Gapu ti pagtaltal ka, kan imbilang ko nakabsat, tinanggulib kanya. Saan nga rod anauman ni Greg ang nagpakpakaasi kan nagpakpakawan. Aging ga anasursurok ida a pinakawan. Ket ni Melody, saan maten ang nagpakpakita pa'y kanyak. Tuy pagayam mo, Lyra. Agyaman nakpagayam Lyra iti dito apakasaritaam. Nasaya at met, tapi nakawan mo dagiti nakabasol ken ka. May mayat matlaeng amamakawan ka. Takasta ti kaya ti apo nga ramidan tayo. Mamakawan iti nakabasol kada tayo. Tapno pakawanen namet, dagiti intay nagbasbasulan. Katala, tangay pinakawan mo ti asawam, sapay ko mga rod, tanaragsak tilin na inyo. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakay-drama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Lyra, iti ili ti San Gabriel. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Rizalin Roman. Kaniti matireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay parang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket impatulod. Ti pagayam ang nagpailinged itinagan a Nikki asaan nan nga inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Ayaten tayo kuma ti kabsat tayo. Tauray anya ti mapaspasamak kabsat mun tulatta. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Nikki dito'y programa tayo,
Dear Mr. Longley. Manang, kasano taitan tawanan ni Nanang? Kan, anya pa ngay? Ag kanya-kanyatan Makaamu akon itibiyag ko, ta makaamu kamatan. Anya ti kayat mo asawan? Sumurot ako ni iti boyfriend ko. Makaamu kamatan itibiyag mo. Adumot ti mabalin ang master kandita ang trabaho. Agbiro kay ti trabaho, tapno adda pang biyag mo iti bagim. Katsi ka ngay. Sumurot ak nga rod kin ni Jovan. Saan tan anam namaan to'y balay tayo, taamum at anak kasalda, gaputa inusar ni Nanang ang nagpaagas. Padyak nga apaman ang maipumpon ni Nanang, papanawon na tanto matlaang ni Doña Pinang. Sa dino nga tan nga iti papanak, Manang. Ado mati master kam dita trabaho. Agi stay in ka, itikas na, adda pagyanam. Talaga pinapanaw na kami ni Doña Pinang. Apaman ana ipumpon ni Nanang. Kat ni Manang, simurot matan ka ni Manong Jovan. Inikan naklaang iti 200 a kwartak. Pulos adiman lana asyan ni Manang kanyak. Binaybayan naklatan nagkatang-katang. Padasak ti agaplay dita apanganan. Agkasapulan da kano iti dishwasher. Barang maawatak dita. Sigurado ka, akayat mo ti agtrabaho kas dishwasher? Wen, ma'am. Diyak kayat ti sadot a para innaw, ha? Kayat ko, nadalos ti innawam. Diyak kayat ti sinsinan. Wen, ma'am. Kan no mabalin. Agi-stay inak kumata, awan ngamin dagus ko. Kay kayat ko manano stay in ka. At least, makatulong ka iti sabali at trabaho. Saan ka nga agabang? Isu atulungan na nga agluto, no kasi nga awan pa eksangpat a customer. Awan problema iti dayta, ma'am. Nasayaat nga rod no kasta. Liki, tumulong ka nga ag-dish out, tawan pa matinawam. Nalpasan anangan dagiti adda iti table 9, iti shout mo. Wen, ma'am. Excuse me, sir. I-dish out ko lang dagiti plato. Total, nalpas kayo matan. Sige lang nga ding. Kabarbaro ka kadi ang waitress dito eh. Kita ka lang nga makita ah. Dishwasher rack, sir. Kasta. Mabaling ka di nga lang tinumber mo? Pasensya kan, sir. Ngam awan cellphone ko. Kasta gayan. Anya tinagan mo? Nikki, sir. Siyak mo't nilander. Sige nga ron. Agsubli ak tumanan, tap na makita ka. Sige, sir. Madama ti trabaho. Amangan numaong tanak. Apay sungata nga agsubli ni Lander. Apay nga ta kayat na nga alaan ti cellphone number ko. Nagmayat ko man ada cellphone ko. Iton ang sweldo ak. Gumatangak iti cellphone ko. Maturog akuan. Namin, masapa kami manan nga agriing inton bigan. Nikki, damang sapsapol kan ka customer. Adalaan ka no ited na. Saan ka nga agbaybayag ka makisarita? Asino ka no, ma'am? Lander ka no tinagan ha? Ala, rumwar kan. Alaam-laang ti bagbaganak at agsuplikan ha? Sige, ma'am. Nilander nga akpaiso ti agurong na iti dahi siya alamisakan. Asit gak. Sir, anya ka diti bagam? Alam da ito eh. Para kan ka. Anya namin daytoy. Surprise gift. Kita ang tulatan. Inton malpas ti trabaho alo katak daytoy. Sige nga Rod. Mapanakon. Tama nga numaungtan ka. Gapo kanya. Sige, katagyaman na kiti daytoy ha. Awan ang yaman na. Sige. Mapanakon.
Lukatakon ti inted ni Lander. Anya nga tada ito eh? Ha? Karton ti cellphone? Agpaiso nga taas cellphone ti adda iti unag. Cellphone nga agpaiso. Kat adda pa yung SIM card na. Kita man mada naka-phone book. Ha? Adda may saan naka-phone book. Padasak man akontakan. Ha? Agriring nagpaiso. Hello? Nalukatam gaya man ti regalo kan ka. Apay arinigalwan nak iti cellphone. Una, takunam ngawan cellphone mo. Uwan ang... Awan pa kadanagam. Saan ko apabayadan kan ka? Itadkon kan ka dayta. Agyaman nak no kasta. Awan anyaman na. Addan cellphone mo apang kontakan kan ka. Agyaman nak man na ha. Nagswerte ka matang, Nikki. Iti kinabayag kun nga trabaho dito eh. Awan pa'y nangirigalo kanyak iti cellphone. When tadamat tan cellphone mo. Awan pa'y mat cellphone ko, ididamok ti nagtrabaho dito eh. Mas daawak mat nga rod. Diyak mat ni namnama. Nga damang regalo kanyak iti cellphone. Ay, agaramid kan iti Facebook account mo. Amom ka de? Wan, amok. Sigud mo't nga da cellphone ko. Naila ko laang idinagipit kami. Tanagsakit ti ina. Hello, Lander. Hello? Saan ka di ama kadisturbo? Saan? Amo matasaradon ti panganan no kastoy nga oras. Nagdamag aklaeng. Amangan ngamin, no kayat mong tiagin na. Okay lang, mat nga umawag ka. Ada ka di ibagam? Damagag ko ma, numanon titawan mo. Ag-18 na kon itaatawan. Saan ka nga agad dadal? Si Marda nga kon manipod nagsakit ni Nanang. Sa anak-anak kalpas iti high school. Agpada tagayam, asan anak alpas iti high school. Apay mo't asaan ka nag-eskwela? Nasapa pimusay dagiti dadakkel ko. Nagsisinublat dagiti kakabagyak anangalakanyak. Agpapadada naranggas. Aging nga adda na amok nga akin ko iti pagminasan. Simuro takan pa na. Kat manipod didi, nagtrabaho ako kan kwa na. Ay, imbag pa iti sana kabagyan, tanaanos da. Kasta ka di? Uray siyak, o lila akmatan. Ada kabsat ko, ngam nakiasawa matan. Kasta gayam. Ay, kaano ka diti birthday? Apay adam damagam. Amangan numabalin nga agpakada kay tibus mo. Talo kayat mo, agpasyerta. Sige, manipod ngamin nagtrabaho ak dito eh. Sa anak pa'y arim-rimwar. Alang arod, maturog kan. Narigatan, amangan numapuyatan ka. Katanda pa'y trabaho minton bigat. O sige nga Roden. Bye! Anya, nakaaramid ka na iti Facebook mo? Wan. Yad friend nakmat ah. Sige. Oh, sino day takit kita ang ti profile na? Kabsat ko. Kunak no ulila ka. Anda pa'y gayam kabsat mo. Wan. Ngam ko na nga kanya-kanya kamin. Idinatay ni Nanang. Aging gaita, dinakpay biniro. Saan na nga amo no sa dino ti ayan ko? Kat, apayakit kita ang ti profile na. In-add friend mo ka din? Wan. Ngam, di na pa'y inaccept. Sigurado ang mailiw ka iti kabsat mo, anya. Wan nga Rod. Apaman nga i-accept na ti friend request ko. I-video call ko. Manang, agyaman ak ta sinong batam ti awag ko. Oh, apay, anya ti masapol mo? Kaya't ka lang ako mustaan, Manang. Okay, aklaang. Data ka dila ang ti mawagam. Manang,
Kailiw ka ngamin. No awan importante nga ibagam, idda pa kon ti cellphone. Makadisturbo ka, busy ah. Ay, kaano ka kadiasaan abisi? Ta iso ti panangawag ko kan ka? Sakto latan ti umawag kan ka, bye. Kasla saan nga interesado ang makisao kanyak? Kasla saan akabsat ti pangibilbilangan na kanyak? Apay asyak kat kailiw ko unay ni Manang. Kayat ko akain ni storya. Ngam apay nga iso, kat kasla allergic kanya. Happy birthday, Nikki. Oh, atoy, regalo kan ka. Adda man ang regalom kanya? Una, ta birthday nga rod. Ni, anya ngay dayto eh. Lukatam Kwentas? Mabit lang nga, ta isuot ko kan ka. Anday ta, bagay mo. Agyaman akmanan Lander. Awan anyaman na, Nikki. Kasta, ti kinapatag mo kanyak. Manipod da mo pailangan nakita ka. Agayata kon kan ka. Lander? Nikki, da kadimot panagayat mo kanyak. Tsaka mo, noan niya ti isungbat ko iti dayta. Okay laeng. Urayak, noan niya ti sumbat mo. Ni Manang ti umawawag. Apay nga ta? Sungbatak. Ni manong mo banda ito, inike. Atama ti atamag. Anya dayta, Manong? Ni manang mo. At dito yung ospital. Talong ngal daw na dito eh. Atong partilugan. Ngam intarayan tinakadungparkan ko na. Anya? Sige nga rod, Manong. Umayak di ta ospital, itamat laeng. Imbag man tin ako umay ka ading ko. Apay kit din asaan, Manang. Nabayagan akailiw ka. Iso na lang, tabisi ka, no kasya akayat ko ti makisarita kan ka. Pakawanan na ko. Noan yaman tinagkurkurangan ka. Awanan kanyak dayjay, Manang. Tinapatag ita kat nagkita tamanan. Kumusta matan tibiyag mo ita? Okay aklaang, Manang. Kaasi ti Diyos. Siga, kumusta ti kasasaan mo ita? Maputan ka no ti may sasak. Katirigat na. Tsaka mo no kasano mabayadan mi ti bill dito hospital. Anya? Apay ka no ang maputad ti saka, Manang. Awan ka dit remedyo na? Awanin natin ko. Talaga ka no ang napakaruan ti tumang ko. Tumulong ang iti magastos, Manang. Adamot urnong ko. Stay inak iti pagtrab-trabahwak. Isong awan mo't paggastusa. Agyaman ako na, Nikki. Nagsaya at kakapsa. Sana kasla kanya kabinaybayan kay di. Anya? Ni Manang mo, ti papanan ti urnong mo? Kapilitan at tulunga, Jolene. Idin to abinaybayan na kaide? Oray kas jay tinaramid na. Ipatpatid ko lat ti kabsat ko. Talaga anasimpet ka? Bilibak? No si kati adda iti sasaadak. Imposible. Asaan mo mat atulungan ti kabsat mo. Oh, apay anak kaawag ka, Lander. Kaya't ka kumustaan. Bisyak kita. Agpakada aklay ti boss ko. Kasapulan nak namin ti kabsat ko. Ha? Anya ti nakasama ka? Aday di ospital. Na disgrasya. Kasta? Mabalin ti sumurot? Kaya't kumatamam mo ti kabsat mo. Sigurado ka? Wen, kaya't ka akaduan. Sige. Sika nga ro ti makaam mo. Urayin ka dito yung pangalan. Ada ang manan-manang. Kadwak ni Lander. Gayam ko. Lander, iso ni Manang ko. Naimbang na daw mo, Manang. Kastamat kan kaading ko. Agpaiso ka di agayim na kaniniki?
Wano, boyfriend na ka. No lakit disong batan nak, manang. Kaya't mo asawan. Agar-aram ka. Un manang. No kasta. Ay wanam tikabsat ko, ha? Nasimpat ni Nikki. Saan akas kanya? Manang, anya ka din day ta nga ibagbagam. Agpay sumat ading ko. Ngamita, naamiris kong tibidot ko. Awan gayam ti sabaling ag tinulong. No saan adata nga agkapsa. Anya ti planong. Apaman ang makarwar ni manang mo dito ospital. Kaya't ko pa'y makabanding ni Manang. Siguro, makipagyanak pa'y ijabalayda iti sumagmamano nga aldaw. Tulungak, aging ga ama isanay nanti kasi akasasaad na. Nagswerte ti kabsat mo kan ka. Ay, umapalaklakat nga rod. Tawan kabsat ko. Swerte akmat ka ni Manang. Ngamin, uray kas kasano, napadas ko ti adda kabsat na. Sana kaskan ka, ngawan kabsat na. Sana baling awan kabsat ko, Nikki. Naragsaka kon. Tanaam-am mo ka, itibiyag ko. Ita, naragsaka kon. Tamalaksid anasingputan kanyak ti kabsat ko, at dapay ni Lander anam-amok, amangay ayat unay kanyak. Tuy pagayam mo, Nikki. Agyaman ak pagayam Nikki, iti dayto apakasaritaam, ket ti makunak, pudno asaan arumbeng nga agiginura ti agkakabsat. No di ket isuda kuma ti rumbeng nga agsisinakit. Isu nga ayaten, ken ipatag tayo ti kakabsat tayo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakay drama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Nikki, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Ken musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay parang tarabay, naimbag nga oras kada kayo amin. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket naggapo. Iti pagayam ang nagpailinged itinagan a Val. Manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Ti kunak idi, ti imunan akaayan-ayat ko ti makaduhak tong palbiag. Ngem saan gayam, tabayat ti panaglabas ti aldaw, agbaliw ti rikna. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Val. Dito'y drama tayo, Dear Mr. Lonely. Ambisyoso ka matalalaki niya. Adaywam ti anak ko, tasaan ka may karikan kwa na. Aging inayat kami iti anak yo, sir. Gapo ka di tanak urapayak. Isuas anak amay kari iti anak yo. Kasano mamay ka ni tinapinta sa masakbayan ti anak ko, no may sakalaing may tamangalap. Agsalo kagak, sir. Lepasit ti panagadal ko. Tapno makabiro kak itinapinta sa trabaho ka. Uray pa'y makalpas ka iti panagadal mo. Saan mo ang masigurado no makabiro kanto itinapinta sa trabaho? Iswa na saysaya at lang nga nalipatam ti anak ko. Ta iti kabitan na panawan, pumanaw kamin iti daytoy a lugar. Papanan niyo, sir. Ijayan abroad ti pagnaidan mi. Iswa lipatemon ti anak ko. Amo ka na ito hindi maudya pa nagkita ta. Gapot ag flight kayo nintong bigat. Katjakam mo. No kaano man ang ti pa nagkita ta. Kanjakam mo. No agsubli kayo pa dito lugar tayo. Daytoy ko matitandaanan. Saan kanto ang mapukaw iti pusok? Sika, kat sikan tulaan ti ayatag.
Uray ka na yun ti panagsublim. Diyak kumakayat apanawan ka. Nga maawan maaramida. Taday tamot ti desisyon da papakan mama. Kasla diyak kabailan asaan kanton ang makita iti inaldaw. Nasakit para kanyak da ito'y apanagin na dayutan. Ket sapay na ko nga. Tamauray mo ti panagsubli. Ikari ka. Urayak ti panagsublim. Ituloy ko ti panagadal ko. Aging ka makalpasak. Iti kasta. Saan dakton at agibasitan dagiti dadakkel mo. Sapay ko ma. Tamay kariak tumutlaan kan ka. Ay ayatan ka uray anyapay ti kinataong, Val. Sikat ti amin ko. Kasta akmat, Jade. Ay ayatan ka unay-unay. Val, saan mo ka di amapan itulod ni Jade ijay airport, anak ko? Saan dakmat lang akayat ang makita dagiti dadakkel na nanang. Iswasanan. Sana balay. Nagsarita kami matan idirabi. Nagkita kami ijay igit ti baybay. Kasta ka di. Ay, nagriig at lakat ngaminon tinakurapay. Saan da ka apagan ano dagiti napapaknang. Tagibasitan da kapay. Day tati agbalin akarit kanyak nanang. Agadalag. Katapaman ang makaadalag. Agbiro kak itinapintas at trabaho ka. Day tati kasayaatan nga aramidam, anak ko. Naunag man ang di pampanunutan. Mailiw kan samat ngaminan kan ni Jade. Nagrigat gayam. No adda iti adayo ti ayayatam. Saan ngamin nga iso ti kanawin a pampanunutam tapno saan ang madadaal ti panagadal mo? Saan ko adadaalan ti panagadal ko, Lexi? Igad ko ti agadal para ka ni Jade. Iti kasta. Kaya't dakton dagiti dadakkel na apara kan kuana. Nagswerte talaga ni Jade. Taadakas kan ka mangayayat kan kuana. Kuma, makasara kak tumot iti lalaki akaskan ka. Ado dita, Lexi. Urayim laeng, ti parakan ka. Hello, Jade. Kumusta kan? Mailiwakon kan ka. Kasta akmat, Val. Nagrigat ti agad just ito'y. Nang runa iti pagadalan. Kabaalam day ta. Si Kapay. Amukmat analaing ka. Wan, ikarkarigata. Katsi ka, kumusta mo ti panagadal mo? Okay lang, Mat. Ure ka sano. Makiiliw-liwag akmat. Kumusta mo't gayam ni Lexi? Jack pa'y nauawagan. Gaputabi si akmat akanayon. Okay lang, Mat ni Lexi. Isuti ka na yun akadwak ijay pagadalan. Tawan ka maten. Nasaya at nga rod no kasta. At least, adda ka na yun nakadkadwang. Katsi ka. Nakabiro ka kadimatan iti baro agayam mo ijay pagadalan nyo. Awan pa'y. Makipagayam ka ngamin na. Tapno saan ka ngagmay sa. Sige, taaramidat ti imbagam. Katagyaman na ka. Awan na nyaman na. O sige nga Roden. Rumabiin ditoy. Kahit kumatan ti agina na. Kanuray si ka. Agina na ka maten. Okay. I love you. Bye. Bye. I love you, Jade. Magpaykan ka. Nagngato tinaalam iti exam tayo. Bilibak at talaga kan ka. Nalaing ka. Uray mat si ka. Nangato mat tinaalam. Nangat nga tulatakan ka. Iso nga umapapala. Saan arumbang nga umapal ka? Tanagagat kamp nga agadal. Amok. Ar-aramidam amin akabaalam. Sa bagay. Ngam sa bali lang siguro ti adda inspirasyon na niya. Wen. Para amin ka ni Jid dagitoy. Kahit ko, nga iti panagkita mi, adda maipanakal ko kankwana. Masiguradong ka din agsubli ni Jade dito, eh? Amok nga'y ayatan nakmat ni Jade. Kat pa-check, agaramid iti pamustusan,
Tapno agkita kami manen. Kasano no saan ang makaramid iti pamuspusan? Kat saanin ang makaumay diti lugar tayo? Siyak ti agarami diti pamuspusan, tapno agkita kami. No kasapulan surong ta kadya abroad, aramidag. Bilibak at talaga ti panagayat mo kan kuana. Swerte at talaga ni Jade. Adda mapaspasungadan abagyaw, anak ko. Iso asaan ka kumapay amapan at kalap. Sayang ti makalapak nanang, no sa anak amapan. Saan kumaanatangken ti ulom? Diyak kayat nga dadaka sa mapasamaken ka. Saan kayo amat danagan, nanang? At damot kakadwak amapan. Ay naanak ko, delikado nga rood. Iso asaan kayo pay laeng amapan. Nanang, kayat ko ngamin ti makaurnong. May salangan atawan, agturpo sakon. Diyak kayat nga agkurangak iti usarak iti pagadalan. Kayat ko, makaturpo sakon intun umayatawan. Adda ka asi ti Diyos, anak ko. Patsik asaan na taabaybayan. Saan ang masapol nga isugal mo ti biyag mo? Denggan na kumamot nga inam. Saan kumaapara amin kin ni Jade ti pampanunutam? Panunutam mo't atabagim. Sige man lang, nanang. Tapno saan kayo agumura kanyak? Saan ako na mapanagkalap? Hello, Jade. Kanayon mo't nga awan panawan mo ang makisarita kanyak. Panagkunak. Nagbaliw kan anaming pinsan kanyak. Saan ka nagbaliwan? Saan ka di at kayat mo? Kat makabiro kat iti papagayam ko? Nakapagadya sa kun. Saanan akas la idi amarigata na? Isu ka di nga awanan oras mo ang makisarita kanyak. Saan nga iti dayta? Ngam syempre, ado ti mas priority nga aramida. Kas kumakadagiti assignments ko. Lukas ta, saan naka-priority? Ay saan ka din agumurgura? Sinong batak matiawag mo? Sayangan ta ka di dayto yung oras, tapno ag sinungbat talaang. Nasakit lang tinakam ko. Takanayon asaan mo asumbatan dagiti awag ko. No sidaran naklaang iti daytoy ayaawag mo. Nasaysaya at laangan alugpasan ta daytoy asaytaan ta. Ado pa iti aramida. Bye. Mabit lang, Jade. Awanan. Inidapnan. Apay akas jay matan ni Jade. Nagbaliw matan na naming pinsan. Kasla sa anak matan akailiw. Nakabiro nga tan iti kasukat ko. Ada ka di problema, mita pare. Tay tamang pa nagawis ka iti inom. Sayang gi makalapan ta ko ma. Saan na bale? Kita lang mat nga ginumta. Ay, iba gaman kanyak tagpaiso. Ada parikot mo? Nasakit tinakam ko. Kaslawan mo tan patag ko ka ni Jade. Kasla namin saan nakakailiw. Apa na kunamday ta pare? Awanan oras na makisaw kanyak. Ti kanayon na nga ibaga. Busy a kanayon. Nakabiro kan iti gagayam na. Isong awanan oras na kanyak. Amangan na. No dapay kid din kasukat ko. Day ti pagrigatan ti long distance relationship pare. Awan ko maproblema. Basta da kumamat oras na makisaw kanyak. Ay, day ti rigat na. No di mo makita dagiter aramiden na. No agpaiso a busy. Bueno, anda sa bali a pagbisbisian na. Jack pulos ni namnamang agbaliw kanyak ni Jade. Palibon pa'y pare. Di tayo mo. No dalang pagdaldalanan na. Sapay lang kumatakas ng agpaiso. Ngamin, saan ko nakabalan ang mapukaw ni Jade? Isuti amin ko. Isuti gapo. Doa pa'y nagsalsalo kagak. Gusto day ta na panagladladingit mo. Sana bagay kan ka ti agliday. Ti panagadal mo kit di ti pamaysam. Dandan iti finals tayo. Ang mga namabagsak ka. Lexi. Jack ninamnama akas to iti pagbanagan ti relasyon mi kan ni Jade.
Jaknam naman. Anak ipag-breakan kanyak. Kan makita kadagiti pos na. Naragsakan ti biyag na. Kadagiti baro agagayam na. Iso nga ag-move on ka matan. Saan na mabalin akas takalatan? Kaslawan ganas ko nga agad, Alexi. Awanan ti babae pang ipaayak iti baligik. Naskan nga agbaligi ka. Para kan ka, kan para iti inam. Saan pa akan ibusanan ti lubong? Ado pa'y ti babae dita. Iwaras mo laang ti panagkitam, Val. Kablaawan ka, anak ko. Kamaudyanan na, nakaturpos kan. Agyaman ak nanang. Naragragsakak kumapay. No adda ni Jade. Ay, Jade manon. Ay nalipato mo na jay a babae. Apay no ibaw ing mulaangan kinilik si Tiriknam. Nasingpot ni Lexay, kanadayaw kanyak. Isuti kayat ka maparakan ka. Van! Congratulations! Congratulations, Matt, Lexi. Congratulations, Lexi Balasang ko. Agyaman na, nana. Lexay, mabalin ka ding awisan ka ijay balay. Adda ngamin basit sa gana may. Sige, nana. Mga nasaan na kayat ni Val. Ha? Da kayo laang mati mga awis kanya. Apay kit dinasaan, Lexi. Sige, umay kay Jay Balay. Kamaw dyan, na. Maragsakan na. Gaputa agpada ta nakapasa iti board exam. Agpada ta nakapasa iti nagaplayan ta. Wen, kat ikarkararag ko. Asapay ko ma, tamalasatan ta ti training ta. Kat agpada ta iti pakaidistinwan. Apay matakayat mo nga agpada ta iti pakaidistinwan. Una, takayat ko akanayon ka amakit kita. Apay mo. Si katiga po na, no apay analasatak amin apan nubok iti biyag ko. Siguro, no awan ka akanayon amang bagbaga kanyak. Amang anus anak anakalpas iti panaghatal ko. Anya ka kadi. Gapumutlaan kan ka, no apay anaragpat mo da iti abaliki. Kayat ko asikat ti kaduhag. Aging gaanaan anay amaragpat ko ti baligig. Anya ti kayat masawan. Lexi, nasursuro ka nga ayatan. Gapo ka dagiti impakpakitam a kinasayat mo kanyak. Si kaitan ti babae kayat ko ang makadwa iti agnanayon. Ha? Agpaiso ka di dagitang ibagbagam. Amom ka di anabayakan nga dariknakan ka, Val. Kat si kati kayat ko ang makadwa iti agnanayon. Agyaman at no kasta. Kayat ko, intun malpas ti training ta. Kat agpadatan ang nakadistino, tulagan tamagtan ti kasarta. Val, agyaman nakta pinatgam ti awis ko. Nagkita ta iti dayto a restaurant. Jade, Nagsubli kami dito eh. Tanalugi ti negosyo da papaiji abroad. Kumusta kan? Damag ko anaan-anay ka na pulis. Talaga naragpat mo ti arapaap mo ha. Kat maragsakan para kan ka. Awan Jade. Kat gapo amin daytoy kan ni Lexi. Anya ti kayat masawan. Ni Lexi tinagsang-sanggirak. Idi panawon anasaktanak unay. Gapo iti panangi-break mo kanyak. Isu tinangan andingay kanyak. Tapno ituloy ko ti panagatal ko. Kasta ka di. Kayat ka di asawan. Ni Lexi itan ti kayan ayat mo. Well, kinapud mo na. Natulagan ti kasarmi. Kat dandanin ti panagkasarmi. Maragsakan para kada kayo kini Lexi. Congratulations. Amon, Val.
agbababawi ak iti panangibre ko kan ka iti. Kayat ko lamang ng aging kaita. Ay ayatan kapaylaan. Apay nagsangit ka mo ten, Lexi. Kababain. Amangan mo ibaga dagiti tatawa pag sangsangitin ka. Iso pati, anak isinara ka kanyak ita. Talapas mo ti ayan-ayat ta. Amok, nagsubli ni Jade. Anya ka din day ta nga ibagbagahan, Lexi. Saan ka di akinanakken ka? Asikan ti ay ayatek. Kan si kaitan ti kayat ko ang makaduha iti tong palbiag. Kasano ni Jade? Saan ka di nga imbreak na kon? Anya ka di ti pagdandanagam. Saan ka madanagan? Ta si kaitan ti biyak ko. Kat napudno da ito'y panagayat ko para kan ka. I love you, Lexi. Agyaman hak itinapod na panagayat mo, Val. Ay ayatan ka mat, unay-unay. Nagkalaysa kami nga rod kini Lexi, ket mayaten ti kasasaad ti biyag mi ita, Mr. Lonely. Kasla nagbaliktad ti sitwasyon mi itan, iti pamilya ni Jade. Isuda itan ti marigrigat, gapo ta saan anakalpas ni Jade, iti panagadal na, ta naibarkada gayam idi, ije abroad. Tuy pagayam mo, Val. Agyaman na kiti dayto apakasarita ang pagayam Val, ket ti makunak, ti biyag ti tao, kasla pilid. Saan nga agnanayon nga daka iti baba, nulaket ta nagaget ka, sigurado nga agbaligi ka, kadagiti arapaap mo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged iti nagan Aval, iti probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kan iti madireksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Samir Chanfing, kan musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kan daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Naimbag nga oras yu amin papagayam, ti pakasaritaan nga intay ikan biya kita, kat naggapo iti pagayam tayo ani Zaira, iti probinsya ti Benguet. Kastiman ti kunana. Dear Mr. Lonely, may saak nga avid listener iti daytoy a drama, kat natignay mat ti riknak amang isalaysay iti pakasaritaak. Jak ninamnama adumtang ti panawen a makariknaak iti ayat. Gaputan nakunak iti bagik, adjakon makiasawa pay, ta naragsakak met iti kinasingle ko. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Zaira, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Partakak ti magna. Tapno makasubdi ak adagos iti trabaho. Tapno jak maladang. Oops! Ay, sorry. Jak inggagara. Agdardarasak namin. Okay lang, miss. Ngam nung maminsan. Kita am ti pagpagnaam. Nagsorry ak lang arudan. Suplan. Inakon mga la iti tiket. Tapno nakareserve dun ti pagtugawan mi. O anya, nakaalakan iti tiket na? Siyempre, ako pa. Ngam amom, adda nakadinong parko itay alalaki. Anya? Suplado, tapisak kila kumaitay. Ngam, pimanaw matadagos. Anya? Unay kat tatapisamon? Wala ta nagsorry ak lang arudan kat nyo maminsan, kita am ti pagpagnaam, kunanakit din. Di no sana pimanaw adagos. Impakat mo talaga ti kinatigrem. Ti kinasopladam. Ay wala, jak mating gagara. Ang gwapo ka di, friend? Wan, adamat itsura na, natayag alalaki. Wow! Ay, amangan no adda makagapo no apay anak ka din nung parmo de dya alalaki. Amangan mat no,
Ison ti soulmate mo. Di ka man, Shane. Malay natin. Di ka ngamin agsupla-suplada Tapno maka-boyfriend ka matan. Tapno di ka mabakatan abalasang. Che, kantyawan nakmanon. Ay, uray agbaketak abalasang tanaragsa kaklatta. Kumusta nga iti trabaho, anak ko? Nasaya at matnanang. Adda ka nito ang mabannog ka. Adamot ka nito ang makarelax basit. Wen, talaga akasta anak ko. Kas kanyak nga inam idi agtrab-trabaho akpay laeng. Ay na, kada kami a maestra, ay makabannog mat kat ti sumanao. Ay nangruna no adda pay lasulpeng nga ubeng. Isupay nga anawaan. Iso ajak kayat ti kinamaestra nanang. Tadyak kayat ti agan anawa iti ubing. Iso ka di nga aging ga itakat awan pa'y nobyom. Apay, di mo kayat ti makiasawa, anak ka. Di mo kayat ti maadaan iti anak. Saan mo't akasta, nanang? Kaya't kumot ati maadaan iti bukod a pamilya. Iso na lang tagtantana nga. Narigatan ti mailawan. Ay, sa bagay, nasaya at mo't kit di dayta akapanulutam, anak ko. Agam kita, tano adda agaram kan ka kat nawaya lakit de. Ay, sungbatam anagos tamaki asawa kan. Tanay, bumakbakot kan, anak ko. Ninanang mo't. Ubi nga pa'y, 32 lang magtitawan ko. Yan tangay holiday inton bigat. Intamanan ag-jogging ije sports complex. Ay, una. Day talaga yan. Di mo pala imbaga, idisakbay ang nagawid tayo di kalman. Nalipatak nga rod. Okay. Kalpasan na. Mapantan to iti kafe apasaray pagtambayan ta. Una, tapno makapag-chika ta na imbag. Ay ibagam gayam kini Rodel, tain tayo ag-jogging. Ay na, among matanday jay ataw. No inawis ko kat di na kaya, talaga saan asumurot. So, alas 6 inton bigat, ang kita tayo jay sports complex. Ang mga numaladaw ka manan. Saan? Ang mga noomun-unaak pa'y amakadanon ijay Para makita Okay, see you tomorrow. Uy, talaga wat Nasapa ka nga imay ditoy. Wen ta nakababain matkan ka. Wen tatunggal adalakad ta. Pasaray maladaw ka. Wenan, isingir mo mananday ta kanya. Wen nagrigat sa mati agururay anya. O ala, rugyan tangarot tag-jogging. Hello, miss. Kasla nakit-kita kayo din, Ha? Si kajay suplado anak ka din nung parko ijay bus terminal. Wan, maragip kon. Pasensya ka lang ko man ha, nukas niya tidjar ko ini. Ang talangamin pakariribukak iti dadi agundaway. Kasta ka di? Mabalin ka di ama mo, tinagan mo. Iso ni Syra. Ay na friend, si kakaditi pagdamdamagan na. Nagbayag ka mga minasumungbat. Di siya ako natin ang ibagay tinagan mo ka ni Mr. Guapo. Ay, anya ka di tinagan mo, Mr. Guapo? Siya kay Billy. Kaya't ko ti magisiningad ka na kayo. Mabalin ka din awisan kayo ng kape kalpasan ti panagjogging niyo. Wen ko namon Syra. Ay, oo na. Sige. New number. Sino nga tada ito Ay, sungbatak man lang. Hello? Sino da ito Zaira, ni Billy na ito Ha? Kasano nga among TCP number ko? Katjak matintad kan ka? Pasensya ka. Inalak ka ni Shane. Anya? Mabalin ka din awisan kayo itong Sabado. Awan mo't siguro si trabaho yo. Ladingitat. Ngam naka-schedule kami amapan ijay aklan. Ada ngamin seminar mi ijay. Kasta ka di? O sige. Inton agsubli kailang arudan ti panagkita ta. Okay. Sige, Billy.
I-message kan tulaangan no makasubli kamin. Kat, naisaganam aminan nga imutem iti ipapanyo iti gayem mo iti aklan. Una nang, Kita taamangan numalipatam dagiti importante akasapulam iti panagbiyahiyaw. saan nanang? Naikargak amin ng itibag kan luggage ko. Ala nga rod, agan-anad kayo iti ipapanyo ijay Una nang, kunak ngamin asumurot kayo. Ngam di yumat kayat. Tapno makapasyar kayo mat iti sabali ang lugar. Anak ko, no adanton kaayan-ayat mo kat agpasyar kayo, ay isunton ti isusurot ko. Anya? Imbagayo day tanana nga. Ang mga numakla at kayo no addanton tiyam amo kada kayo a boyfriend ko. Ay kat pagkaragsakak no addayam ammom kanyak anak ko. Ay, sapay la kumatagpay suday ta. Ang mga no sa umlaang mat. Basta nanang, di kay kadiagganat, madanon to day ta. Kaanon